chef have restaurant around the world. How many restaurants do you have? I have two. One in Rome, and the one in London. My favorite city is New York. I want to open beyond Cebu there one day. Бүкіл танымал аспаздар ресторан бар, сізде қанша ресторан бар? Менде екі ресторан бар, біреуі Римде, біреуі Лондонда. Менің ең сүйікті қалам Нью-Йорк. Нью-Йорк. Мен болашақта Буан Сибо деген мейрамхана ашамын. Very wise, when do you really, what do you in your free time? Sunday is always our free day. It is our favorite day. You really had overcome it. 12, you walk our dogs, and sometimes you visit my brother. And he's with one this farm. You are very close to him, and his love. My third from is сіздер демалыстар ма? Демалыс күні не істейсіздер? Біздің демалыс күніміз жексенбі. Жексенбі күні өзіміздің Тиволи үйіне, иә? Тиволидағы үйімізге барамыз. Сосын иттермен серуендейміз. Немесе інімнің және оның әйелінің фермасына барып, фирмасына барамыз. Фирмасы өте